alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli goromor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Onora báiyain beggín gom asó buli acá goromor. ICJ court-or faisala fúnar zibá judge asé ibá, toi ehón cúde nominate óiye dé. Onorar muntu añí házir óiyi, ítara yó hotá hoór. Ede hín hoibar agottún kessú ehón emergency keda hóbor faa giyé, Mongdur uttore ziín niki Rohingyar fara ókkol asé, híin mari Mog bagir fathi ziín asé, hítara zai zaiyóre soil ókkol mager, taráttu húrak háibolla nái buli hoiyóre héndilla ziín niki Mongdur uttore Thaiyeng asé, Yeng, Omi asé, Minji asé, Yeng asé, Kinchong asé, Miyaudi asé, Kundeng asé, zaga híin mari zai zaiyóre fara fara, góre góre héndilla soil ókkol Mog bagilla buliyóre mager, nodile dahati goríbo, fara híinolla hótoro óibo, héngoiyóre domki ókkol dedde híyan yó dahá zar. Arekkán breaking news hísabe, ziyán niki Pokkudaingor Fosín Dagottú ziyán niki Pi Khaiyeng hoiyóre asé, híyanor Pen Rong Thon hoóde híyanor ultai Pen Thon ziyánot asé, híyanor uzu zade ere, ziyán niki Bú Beng, ziyán niki ful asé, fulor gedor mare ekkán checkpoint asé, híyanottún Rohingya húdun Malaysia zaibolla zadde héçe dóra foijjé. Rohingya héçe bútore beçain 12 zon, beçiyain 18 zon, híyanoré yó zana giyé. Hítararé ehón Laoka e upode mutabek tararé saigor buli hoiyóre hoiyé. Ar Rohingya hín Mongdur uttorottún Malaysia zaibolla zar buli hoi tarar torfottún ikrar goijjé de híyanoré dahá giyé. Yián óilde groundor hóbor. Application is inadmissible on the ground that the real applicant in this proceeding is the Organization of Islamic Cooperation. Eçé Gambia torfottún foila sátot ziín submit goijjíl, Rohingya koumoré 2007-or mare hodún hodún maijjé, hondilla gorí zulum goijjé, hondilla gorí goijjé, iínor babote ziín Gambiaye submit goijjé de report asé, iínor babote tará faisala goríyoré ziyán niki ekkán report asé, yiánoré aijjó foredde. Court-e case yiánoré solaibó né nosolaibó, yiánor faisala gora foredde ek nombor. Myanmar that the court lacks jurisdiction, or alternatively that the application is inadmissible because there was no dispute between the parties under the Genocide Convention on the date of the Ar Bormaye hoódde ki dui decór dormiyan honó muckilat nái, híyanolla taráttu case honó nái, honó ciya miyang nái, dui decór dormiyan mare hín Bormaye zendilla hoóila, añí yar agor video mare hoiyí de asé. Relating to the real applicant in the case, before turning to the fourth Aha, Gambiaye hoiyé de hondilla, añára nize baze case diyé de, OIC diyé de no, hoiyóre hoilde, yiánor hotá aiyé de. Deal with the second preliminary objection pertaining to standing of the Gambia, which presents a question of admissibility only. Bormaye ziínor sual goijjé híinor juab Gambiaye diyé de híinor babote ziín note gorí goríyoré court-or torfottún raikké iínor juab dedde híyanor dahá zar. Añárar ehón ítara yá ziín hoór, híin añára yar age beggíline hoó félai de asé. Kintu añárar ek lombor objection óilde, ziín court-or torfottún case yiánoré solai faribó né nofaribó. Bormaye hoódde nofaribó, Gambiaye hoódde faribó, yiánor mare court-e hondilla juab de. Tarar kanuni rasta mare asé né nái. Añára dide de asé, kintu judge ókkole hondilla faisala gorí yiánoré sai. Paragraph 1 of the statute. The court shall be open to all states parties to the statute. Article 93, paragraph 1 Naijjé ham nor. United Nations provides that all members of the United Nations are ipso facto parties to the statute of the International Court of Justice. The Gambia has been a member of the United Nations. Judge or torfottún hoór Gambia hoóde yián UN or uggwá member, híyanolla Gambia yó case UN or mare di fare. Héndilla óile faisala óibo fán lage. Zendilla óibo goi, Bormaye hoó. Bormaye hoiyé de yíanoré hoó de OIC r agent hísafe Gambiyaye ham gorér de. Has used the Gambia as a proxy in order to circumvent the limits of the court's jurisdiction rests with yourself and invoke the compromissory clause. OIC dalal hísafe Gambiyaye kes diyé de héndilla hoóil de, ín onoráre añára agottú beggín hoó félailam. Ziín yar age hoiyí hín foriyóre fúnar ehá, ahérittún kuçe fáisala gorí faribó né nofaribó, kes solai faribó né nofaribó, yíanor babote hoibó. The court observes that the fact that a state may have accepted proposals of an intergovernmental organization of which it is a member to bring a case before the court, or that it may have sought and obtained financial or political support from such an organization or its members. Kuçe yó yíanoré mek gorí loiyé de, ziín niki Organization of Islamic Cooperation asé, ítara financially yáni tiañ foicá loi modot gorér de hían dekér, kintu ódode Gambia hoó de yían OIC r member. For establishing the jurisdiction of the court. With regard to Myanmar's argument that the approach taken by the court to establish the existence of a dispute shall be followed in cases where the identity of a real applicant is at issue. Asól application donor mare Gambiyaye diyé de, OIC no de moto. The court sees no reason why it should look beyond the fact that the Gambia Beggíne dua goró bazi ókkol. Myanmar in its own name. The court is therefore satisfied that the applicant in this case is the Gambia. In light of the foregoing, the first preliminary objection raised by Myanmar, insofar as it concerns the jurisdiction of the court, must be rejected. The court then examines Myanmar's alternative argument that even if the court were to find that it has jurisdiction, the Gambia's application would, in the circumstances, be inadmissible based on abuse of process or other grounds of inadmissibility. The court has already found that the applicant in these proceedings is the Gambia, a state party to the statute of the court and a party to the Gambiyaye ziín kes file goijjé, ín state party hísafe goijjé de, proxy hísafe goijjé de no, yáni ki agent hísafe goijjé de no, nizor takot loi goijjé de, héndilla court ot héndilla register asé de. It is only in exceptional circumstances that the court should reject a claim Court or kanuni torika loi goijjé de. on the ground of abuse of process. The court observes that no evidence has been presented to it showing that the conduct of the Gambia amounts to an abuse of process. Nor is the court confronted in the present Court or bútore ziín mamala goijjé, ér bútore OIC represent goijjé, héndilla honó hotá sobut nai. Thus, the first preliminary objection of Myanmar, insofar as it concerns the admissibility of the Gambia's application, must be rejected. In light of the foregoing, the court concludes that the first preliminary objection of Myanmar must be rejected. The court then turns to the fourth preliminary objection, whereby Myanmar argues that the court lacks jurisdiction, or alternatively that the application is inadmissible, because there was no dispute between the parties on the day the filing. Yíanottún añára court or judge zibá asé, íba Amerikar, híbaye ziín foriyóre mamala kes ziín asé, iínoré ziín fúni foriyóre tará fáisala goijjé, hone ki hoiyé, hone ki no hoó, aha. Añárar torfóttun ki fáisala goijjé, iínoré hoibó de fore. Kiyólla Gambiyai kes dibo buli hoi General Assembly ma Gambiyar dui lombor president ziba asé, híbaye elan goijjé ar oinno decóre yó modot goríbolla héndilla hoiyé dé kuçe yíanoré observe goijjé. Hén hoór. Also relevant to the determination of the existence of the dispute is the note verbale that the Gambia sent to the Permanent Mission of Myanmar to the United Nations on 11 October 2019. Baade elan gorónor baade Októbor 11 tarikká kes goijjé. Tóile tará agottú duniyaré hoi diyé. Crimes and regimes state and the manner in which they were perpetrated are similar in nature, gravity, and scope to those that have allowed international consent to be established in other contexts. End quote. On that basis, the fact-finding mission concluded that there was sufficient Ar tará ziín report reality deháiye, iín beggín fact finding mission or torfóttun report ziín húdur niki submit goijjé, iínoré kúka goríyoré goijjé dé híanolla yián proxy ói no fare. And called upon the international community, including the United Stations, to use all Eçé muckil óde fúañti fúañti buzái de óno muckil. Kiyólla tarár gín fúna forer. Fact-finding mission reiterated the statements in the detailed findings version of the same report, published on 17 December 2018, where it noted that the Myanmar authorities have demonstrated that they were unable and unwilling to meaningfully engage. Bormáye nofaríbo héen hoiyé dé hían añára no goijjí héen hoi. And that consequently, impetus for accountability must come from the international community. Abas no niyolodde no bái, eçé fúno modde híanolla abas no niyolodde. 2018, the President of the Gambia, Mr. Adama Barrow, stated in his address to the General Assembly that Ar General Assembly mare zibá Gambiyar president asé, híbaye hoiyé dé añí nizor decór hékmot loi, nizor decór power loiyóre uggúa UN or member hísafe insaniyotor hátire Rohingya ókkolólla genocide óiye dé híinor bisar ICJ mare diyum buli hoiyóre hoiyé dé híanoré íbaye hoódde dahá zar. Mr. Kya Chin Soe expressed Myanmar's serious concern over the report of the fact-finding mission and rejected its findings as Ar tarár torfóttun agottú yó hoil, Bormáye ziín niki Rohingya ókkolóre goijjé dé zulúm híin fact finding mission e ziín niyalaiyé híinot fact finding mission or híinolla bóliyóre beca beci cánti óiye, yiánor hélaf honikka action no lodde, yiánolla añára honókkada rasta gorí zaiyum buli hoi, hoiyé héen hoiyóre hoó. The efforts of states, in particular Bangladesh and the Gambia, and the Organization of Islamic Cooperation. Ehá, Bangladece kiyólla no de, Bangladec loi de direct sign goré, hoódde de gile Bangladec óilde OIC r state member. Asóle OIC ttún Bangladecóre diya faito, ódde OIC diya faiye, héen hoi faitto. Same report, published on 16 September 2019, and added that, I quote, "Myanmar is failing in its obligation to prevent genocide, to investigate genocide, and to enact effective legislation criminalizing and punishing genocide." End of quote. A copy of this report was also provided to Myanmar. Following the publication of the second Besiré foitte foitte óran ezargói. Tarár edún reporting fora foredde no. In an address to the General Assembly on 26 September 2019, stated that, I quote, "As a global community with a conscience, we cannot continue to ignore life." Global community hísafe bisar dibo buli hoiyóre tará confirm ó goijjé dé asé. Incállah Rohingya koumor uzu faisala óibo. Tará zin report ar statement diyé ibá mutabek Rohingya ókkolólla case yián lagatar soli zaibo. Bormá ekkán gorí lamba time thanibólla bóliyóre kucíc dé yiánot. Fact finding mission e zibá report niyalaiyé ibá beci mozbut. híbattún háribar rasta nái. Kiyólla iín international criminal expert ókkol, ítara beci expert, ítara din report bair goijjé, ar Rohingya maa boinainde ze report diyé, beci mozbut. Iín ammar golti nái, iín ammare fissá zaibar nái. In the sense that the Gambia did not specifically articulate its legal claims. Secondly, Myanmar maintains that the requirement of mutual awareness is not satisfied because it had never rejected specific claims by the Gambia. The court will now examine these two grounds advanced by Myanmar to contest the existence. Ó asile connection nái de híano Gambia inkar no gore. With regard to Myanmar's argument that the existence of a dispute requires what? Net yó zaibo hoódde na. Myanmar refers to as mutual awareness by both parties of their respective imposed positions. The conclusion that the parties hold opposite views concerning performance or non-performance of legal obligations does not require that the respondent must expressly oppose the claims of the applicant. If that were the case, a respondent could prevent a finding that a dispute exists by remaining silent in the face of an evidence that exists. Such a consequence would be unacceptable. It is for this reason that the court considers that in case the respondent Yiánottú mani aiyé de court e honnán loi zaibo de, register hone goijjé, bisar hone diyé, ze bisar diyé, tar bisar loiyóre, talla buli, zalla diyé, tare dóri yián hoiyé diya. Baiththá hotá yián ammare hoóde dahá zar. Consequently, the court is of the view that the requirement of mutual awareness based on two explicitly opposed positions as put forward by Myanmar has no basis in law. Turning to Myanmar's argument that the statements made by the Gambia before the United Nations General Assembly lacked sufficient particularity, the court notes that those statements did not specifically mention the Genocide Convention. The court, however, does not consider that a specific reference to a treaty or to its provisions is required in this regard. As the court has affirmed in the past, however, I quote, "The exchanges between the relevant states must refer to the subject matter of the treaty with sufficient clarity to enable the state against which a claim is made to identify that there is or may be a, quote, a dispute with regard to that subject matter." End of quote. In this context, the court notes that the statements of Gambia in September 2018 and September 2019 were made shortly after the publication of the fact-finding mission's reports. The 2018 Gambia ye fact finding mission or zin report asé, ibá loiyóre aiccé de hísafe court yó kobul goríbar rasta dahá zar. That were similar in nature, gravity, and scope to those that have allowed genocide intent to be established in other contexts. Ar kiyólla Bormaye zin Rohingya ókkolore zulum goijjé, hín genocide or moksod loiyóre goijjé de, yián olla genocide or rukon ma nakamiyab óiye de, ziyán niki bisar asé, yián goríbar ó moka Gambia ye faiyé. Of the Rohingya population in Myanmar, and which had been referred to in various reports that were before the Rohingya ókkolore genocide or zulum ókkol goijjé de héndilla beca beci report ókkol duniyar human rights organization ókkole bair goijjé de asé. Pursue a case against Myanmar before the court under the convention. Myanmar could not have been unaware of this fact. Similarly, Myanmar's rejection of the findings of these reports demonstrates that it was positively opposed to any allegations of genocide being committed by it, by its security forces against Rohingya communities in Myanmar. Ar Bormaye tará juab diyé de asé, Rohingya ókkolor kélaf genocide or ham ókkol no gorí, kintu war crime óile óit fare de hín court or mazé aiyóre gorá no foribó. Decor bútore kanun ókkol asé, kanun bebosta mozbut. Ar Rohingya maiyafuain fetera, ítara rape no goríbo, onson kúci hoil duwa, hín ó de niyalar. 2018 and 2019 indicate the opposition of their views on the question whether treatment of the Rohingya group was consistent with Myanmar's obligations under the Genocide Convention. Genocide Convention mutabek Rohingya ókkole protection ICJ ttu faiyé, sairgán provisional measure ó ICJ e diyé. For the alleged crimes against the Rohingya following the release of the fact-finding mission's report. Fact finding mission or report mutabek sailé iín, yani master plan goijjá crime ókkol. Announcement by the Vice President of Gambia before the General Assembly during the general debate in September 2019. Ede tará kanuni torika zin asé iín estemal goijjé. Ede Bormaye sáde iín tare añára hoto hoto baze iín bi hoi no fari en moddo. Had expressed such an intention before the General Assembly in 2019. The statements made in both 2018 and 2019 before the General Assembly. 2018 to 2019 or mare hás gorí Gambiyar president or torfóttu statement de félaiye. Of this government, which were opposed to those of the Gambia's and clearly reject the reports and findings of the fact-finding mission. Moreover, the note verbale sent by the Gambia to the Permanent Mission of Myanmar to the United Nations on 11 October 2019. Preliminary registrar zin niki 11 October or mare diye, iín or mare Gambia ye yani reasonable obo en goddire. Gambia's position concerning Myanmar's alleged violations of its obligations under the Genocide Convention. Bormaye Genocide Convention mutabek Rohingya ókkolore hefazot gorí no fare, ar sáza, zulum goijjé de itarare sáza donor mana kamiyab, yián olla ede aigiyé de. Of the claim of one party by the other need not necessarily be expressed expressis verbis. The position or the attitude of a party can be established by inference, whatever the best view of that party. In particular, the existence of a dispute may be inferred from the failure of a state to respond to a claim in circumstances where such a response is called for. The question whether such an inference may be drawn depends on the particular circumstances of each case. The court recalls that Myanmar was informed through the reports of the fact-finding mission of 2018 and 2019 of the allegations made against it concerning violations of the Genocide Convention. It also had an indication of the Gambia's opposition to its views in this matter, as reflected in statements by the representatives of the Gambia and Myanmar before the United Nations General Assembly. Thus, the note verbale did not constitute the first time that these allegations were made known to Myanmar. In light of the nature and gravity of the allegations made in the Gambia's note verbale and Myanmar's prior knowledge of their existence, the court is of the view that Myanmar's rejection of the allegations made by the Gambia can also be inferred from its failure to respond to the note verbale within the one-month period preceding the filing of the application. In light of the foregoing, the court concludes that a dispute relating to the interpretation, application, and fulfillment of the Genocide Convention existed between the parties at the time of the filing of the application. Genocide Convention mutabek duno partir loi taallukat asé. Nai buli hoódde híyan ammá inkar gorí no faribo. The court then turns to the third preliminary objection, in which Myanmar submits that the court lacks jurisdiction. Court or torfóttun ziba third preliminary objection asé, yiánore saiyé inot reasonable no fán. In Myanmar's view, this is the effect of its reservation to Article 8 of the Genocide Convention. Myanmar's third preliminary objection raises the question of the season of the court. For the purpose of ascertaining Wa alaikum assalam wa rahmatullah. governs the season of the court, the court will have recourse to the rules of customary international law on treaty interpretation, as reflected in Articles 31 to 33 of the Vienna Convention on the Law of Treaties of 23 May 1969, to which I shall refer as the Vienna Convention. The court observes that the ordinary meaning of the expression "competent organs of the United Nations," viewed in isolation, could appear to encompass the court, the principal judicial organ of the United Nations. However, reading Article 8 as a whole leads to a different interpretation. In particular, Article 8 provides that the competent organs of the United Nations may take such action as they consider appropriate, which suggests that these These organs exercise discretion in determining the action that should be taken with a view to, quote, the prevention and suppression of the acts of genocide or any other acts. Genocide óibar héndilla andicá asé dé, héndilla risk asé dé zaga híinor protect gorónnan UN or zimmadari ar court or zimmadari de yíanolla buliyóre añára híinor uore focus gorí rasta goríbar entezamiyot gorí dé héndilla duní dhakor boyan ókkol fúinni. And to give advisory opinions on any legal question pursuant to Article 65, paragraph 1 of the Statute. In this sense, Article 8 may be seen as addressing the prevention and suppression of genocide at the political level rather than as a matter of state, of legal responsibility. Genocide hoóde híyan duniyar mazé héttun aró dhoóñr ar zulum nái. Héndilla zulumor mamela ehón soledde yíanolla añárattún hár mikkáttú saá foribó, hár ekkán reason ó saá foribó, hár mikkár mocuwara yó saá foribó. Of the Genocide Convention. In this regard, the court pays specific attention to Article 9 of the Genocide Convention, which constitutes the basis of its jurisdiction under the Convention. In the court's view, Articles 8 and 9 of the Genocide Convention have distinct areas of application. Article 9 provides the conditions for recourse to the principal judicial organization. Article 9 mutabek Bormar kélaf kes kúlibar rasta asé. Article 8 allows any contracting party to appeal to other competent organs of the United Nations, even in the absence of a dispute against another contracting party. It follows from the ordinary meaning of the terms of Article 8, considered in their context, that that provision does not govern the seizin of the court. In light of this finding, the court is of the view that there is no need to resort to supplementary means of interpretation, such as the travaux préparatoires of the Genocide Convention. Given that Article 8 does not prohibit the seizin of the court, Myanmar's reservation to that provision is irrelevant for purposes of determining whether the court has properly seized of the case before it. Consequently, it is not necessary for the court to examine the content of Myanmar's Bormattún yíanoré comment goríbar rasta nái en hoódde. Kóre bisar goríbo né no goríbo? Finally, the court examines the second preliminary objection, by which Myanmar submits that the Gambia's application is inadmissible because the Gambia lacks standing to bring the case before the court under Article 9 of the Genocide Convention. Kóre magóiye Bormaye ziín niki preliminary objection ziín niki yar age kúror mazé solai no faribó, tinnán din demand goijjé híinoré demand goijjé hoódde. In Myanmar's view, the Gambia is not an injured state and has failed to demonstrate an individual legal interest. Ar Bormar nozoriyar mazé Gambiyaye nize bazi diyé dé no. Ar zonor dalal hísabe aiccé dé héndilla dehá zar. Before the court in accordance with the rule concerning nationality claims. Finally, Myanmar maintains that even if contracting parties that are not specially affected by an alleged violation of the convention are assumed to have standing to submit a dispute to the court under Article 9, this standing is subsidiary to and dependent upon the standing of states that are specially affected. Myanmar argues that Bangladesh would be the most state. Ar Bormaye ekkán yián dorhas goijjíl de Bangladecóttu age muúntu aoitto to, Bangladecóttu age fisar diya oitto to, héen goiyóre hoiyé de yiáno. Kintu híin insaniyotor hátire saiyóre goijjé de endilla decán bicí torki óiye yián age aiyé de yián hoódde. Not only precludes Bangladesh from bringing Cúde bana Bangladece aní faribó de no, zedún niki state member ókkol asé, edún beggúne aní faribó hoódde. From doing so. The question to be answered by the court is whether Gambia is entitled to invoke Myanmar's responsibility before the court for alleged breaches of Myanmar's obligations under the Genocide Convention. The court recalls the advisory opinion on reservations to the Convention on the Prevention and Punishment of the Crime of Genocide, in which it explained the legal relationship established among the states parties under the Genocide Convention. I quote, "In such a convention, contracting states do not have any interests of their own, They merely have one and all a common interest, namely, they promise those high purposes which are the raison d'être of the convention. Consequently, any convention of this kind cannot speak of individual advantages or disadvantages to states, or of the maintenance of a perfect contractual balance between rights and duties. The high ideals which inspired the convention provide, by virtue of the common will of the parties, the foundation and measure of all of its provisions. End quote. All the states parties to the Genocide Convention must have a common interest to ensure Zedún niki state member asé, ítarattún bisar dibar rasta asé, ítara beggúne di faribó, ba yiáne kiyá no de, uáne kiyá no de, yíanor hoibar rasta nai. As the court has affirmed, such a common interest implies that the obligations in question are owed by any state party to all the other states parties to the relevant convention. They are obligations erga omnes partes, in the sense that each state party has an interest in complying with them at any given case. The common interest in compliance with the relevant obligations under the Genocide Convention entails that any state party without distinction is entitled to invoke the responsibility of another state party. Kiyólla fottí ekkán state-ottún híyan zimmadari asé, nizor zimmadarire adai gorí faribár, ze óibo goi aiyóre bisar di faribó, héndilla muamala honó ekkán decót, honó ekkán zagat mare óddo óite gile. Proceedings before the court, regardless of whether a special interest can be demonstrated. If a special interest were required for that purpose, in many cases, Añára ende kessúye live saibolla hoóde mui Facebook-ot mare live sai farede link share goijjóm, Twitter-ot ó share goijjóm de asé, sai fariba. And standing to pursue a claim for this purpose before the court has no basis in law. For the purpose of institution of proceedings before the court, a state does not need to demonstrate that any victims of alleged breach of obligations erga omnes partes under the Genocide Convention are its nationals. The court recalls that where a state causes injury to a natural or legal person by an internationally wrongful act, that person's state of nationality may be entitled to exercise diplomatic protection, which consists of the invocation of state responsibility for such injury. Nationality, yani ki zatiyoti sai, yani Musolman giya, hen goyor goijje de, insani hátir goijje de no, hen ten hudum Bormai hoile asé. Telor thiañ estemal goredde, hen hoi hen hoi bodila fazi goijjil de asé. State party to the Genocide Convention before the court for alleged breaches of obligations erga omnes partes is distinct from any right that a state may have to exercise its Tarar statement zendilla óibo goi, tarar moksod zendilla óibo goi, zendilla court-or mare de register goijje, zendilla moksod loiyore register goijje, híba mutabek court-e zaibo de. And it is therefore not limited to the state of nationality of alleged victims. In this connection, the court observes that victims of genocide are often nationals of the state allegedly in breach. Zendilla óibo goi court-e yiánore dikke, din niki duk faiyé de, zulum háiye de asé, hín de Bormar decitta, hítara ódun Bormar decitta, hítara oinno decitta no, ar decitta no, hítara alga no, hítara dec sára no, hítara Bormar decitta, hítara Bormare, Borma hítarare zulum goijje de yián dikke court-e hoódde. Is explained by the fact that the court's jurisdiction under Article 9 requires the existence of a dispute between two or more contracting parties. By contrast, any contracting party may seek recourse before the competent organs of the United Nations under Article 8, even in the absence of dispute with other contracting parties. Besides, the use of the word disputes as opposed to any dispute or all disputes in Article 9 of the Genocide Convention is not uncommon in complementary clauses contained in multilateral treaties. Similarly, terms of Article 9 providing that disputes are to be submitted Article 9 or loiya Gambia dóijje, kintu Article 8 ziba 8 nombor kanun UN or asé, híbare loiyore Bormai basibolla kucíc gorer, kintu híbattún aró ziba Article 9 asé, híba ekkán rasta di híba loiyore zaddo. They bring it before the court, but it does not indicate that such a dispute may only arise between a state party Kiyólla nizor faisala loiyore, ar zonor dalal boni aiccé de no, nizor faisala loiyóre, nizor decór kanun bebosta mozbuti loiyóre, insánor hátire UN or state member hísafe, eggúa zimmadar hísafe zimmadari adai goríbolla fottí eggúa member asé de híyan adai goríbolla aiccé de híyan yó dahái. Comply with its obligations erga omnes partes under the Convention and to bring that failure to an end. The court acknowledges that Bangladesh, which borders Myanmar, has faced a large influx of members of the Rohingya group who have fled. Há, kuçi yián mek gorí loiyé de, Bormaye Rohingya koumor uore bicí dhoóñr dhoóñr zulum ókkol goijjé, beca bicí zulum goijjé, beca bicí nuksani ókkol goijjé de yián kuçi observe goríyore raikké añára. Yián olla honó dece nuaileyó Gambia tíai aiccé de. Yián kuçi observe goijjé. Bangladesh's reservation, Article 9 of the Genocide. For this reason, the court concludes that the Gambia, as a state party to the Genocide Convention, Yián olla state party, genocide or convention or state party Gambia hoó de yián. Tará e dibar rasta asé, ítarattú power asé. Therefore, Myanmar's second preliminary objection must be rejected. Bormar dusra nombor ziyán preliminary objection asé, yiánore reject goijjé. Foila gán reject goijjé, dusra gán reject goijjé. Arek hotá reject goribo, incállah, bek gelen. Rejects the first preliminary objection raised by the Republic of Indonesia. Dusra nombor yián reject zettót gorí félaiye, foila, Bormaye to bana diya hoiyé de. Three, unanimously rejects the third preliminary. Macállah, zedún judge ókkol asé, judge beggúne vote diyóre unanimously all rejected Bormare. Raised by the Republic of Indonesia in favor. Allah ye Rohingya koumor dua kobul goijjé. Judges Tomka, Abraham, Bennouna, Yusuf, Sebutinde, Bhandari, Robinson, Salam, Iwasawa, Nolte, Charlesworth, Judges ad hoc, Ye, Kress. Against, Judge Schroeder. By 15 votes to 1, finds that it has jurisdiction on the basis of Article Dui zone ulda diye vote, 10 zone vote diye. Entertain the application filed by the Republic of the Gambia. Ei, añára hoilam de tuáñrare, añí foila video mar, onorare hoiye haz di, dui zone ulda diye yián hoiyé de honó Indiyar uggwá kutta asé, ar uggwá Cinar uggwá asé kutti. Ítara duni zone reject goijjé de yián hoi fari. Robinson, Salam, Iwasawa, Nolte. Ar zentara niki vote diye ítarar nam hoó diya. Zentara inkar goijjé ítarar nam hoó félaiye. I shall now call upon the registrar to read the operative part of the judgment in front of us. Ar faisala ziyán asé yián registrar re ziba asé, ibaye giya goribo, foribo. Rejette la première exception préliminaire. Giya mare, Fransi hotá mare ri. Deux, à l'unanimité, rejette la quatrième exception préliminaire soulevée par la République de l'Union du Myanmar. Alhamdulillah, dile cánti faiye, ekkada Bormaye ziyán bazi goribolla sail, yián ammare nakamiyab, Bormaye duibar nakamiyab. Ar zin tara submit gorer maner buli, hín to nakamiyab. Madame Donoghue, président, Monsieur Guevara, vice-président, Messieurs Tomka, Abraham, Bennouna, Yusuf, Madame Sebutinde, Messieurs Bhandari. Ingi ammar odin ammar fúna no forer, toi hás gori onora Rohingya baf bái ende beggúne buzi faijjo buli acá goromor, eddur ammare court hótom óibo. Toi ekkana iyóre añí arekbar híyanore fúni baade añára Rohingya zuban ammar detail or sáte onorar muntu incállah házir goijjum. Eddur ammare añí bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.